اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког а диканаш узуш терзан тӀехь бойла вай. Кханалерчу къематдийнахь кху чохь гулдарх терра Фирдовс ялсамани чохь гулдойла, وما ذلك على الله بعزيز. Вай маслахьат дар дуьйцуш, гӀиллакх дуьйцуш хьадогӀуш дара хӀокху жайни тӀехь. Вай тӀекхаьчна долуш долу хьадис. Ӏабдуллах бин КаӀб бин Малик, и цуьнан цхьаъ декхар волуша, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏабдуллахьега хьайн декхарх ах гечде, ала аьлла, Пайхамарс аьллачул тӀаьхьа, ахь аьлларг дика ша аьлла Ӏабдуллахьас, тӀаккха вукхунга и декхар волчунга диснарг дӀалоцу цунна аьлла дийцар вай. Иштта маслахьат динера Пайхамара цаьршинна юкъахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ومن أغرب قصص الخصومات وأعجبها боху. Гуттар инзаре тамашийна дийцарш хӀун ду хьуна аьлча, шина юкъахь дов долуш. Цаьршинна юкъахь дина долуш долу маслахьат муха хилла. ХӀара Абу ХӀурайрас дийцина ду, Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла аьлла. اشترى رجل من رجل عقارا боху. Ӏакъара, керт ялахь, латта далахь, недвижимость ю-кх иза, оьрсийн маттара аьлча. Цхьана стага цхьана кхечуьнгара цхьа латта эцна хилла. فوجد الرجل الذي اشترى العقار في عقاره جرة فيها ذهب. И латта тӀехь шен болх беш, и латта тӀехь цуьнан цхьа пхьегӀа карийна-кх чохь деши долуш. Джарра кувшин ю, пхьегӀа ю иза, цуьнан, и пхьегӀа карийна-кх цуьнан чохь деши долуш. فقال له الذي اشترى العقار, и Ӏакъар эцчо боху, латта эцчо боху, ша эцна волуш волу стаге, и доьхкинчуьнга боху цо: خذ ذهبك مني، إنما اشتريت منك الأرض ولم أبتع منك الذهب. ХӀара хьайн деши соьгара хьаэца, ша хьоьгара эцнарг латта ду, хӀара деши дац ша хьоьгара эцнарг аьлла. Тахана вай дийр долуш хӀума дац иза. فقال الذي شرى الأرض, и латта доьхкинчо, боху, и латта доьхкинчо: إنما بعتك الأرض وما فيها. Ша хьуна латта а доьхкина, и латта тӀехь дерг а доьхкина, боху. فتحاكما إلى رجل, юха шайн дов эцна цхьа кхечунна тӀе бахана уьш, فقال الذي تحاكما إليه: ألكما ولد؟ Ай, шинна юкъахь дов ду, кхоалгӀачунна тӀе баьхна-кх уьш, шайна юкъахь кхел е аьлла. И кхел е аьлла тӀе бахана болчу стага боху, шу доьзал буй аьлла. Цхьамма шен кӀант ву аьлла, вукхо шен йоӀ ю аьлла. ТӀаккха и йоӀ иза кӀантана яла а яй, и латта а, и деши цуьнан дӀало аьлла, маслахьат дина-кх цо. Хаза маслахьат ду, дика маслахьат ду. Цецваьлларг ду, и шиъ, и хьа ца оьцуш къовсавалар ду кхоккха дерг. عن عوف بن مالك بن الطفيل أن عائشة, Ӏайша, пайхамар хӀусамнана ю, вай бусалба нехан нана ю хӀара. حدثت أن عبد الله بن الزبير قال في بيع أو عطاء أعطته عائشة. Ӏабдуллах бин Зубайр амир ву, нахана тӀехӀоьттина ву. Ӏабдуллах бин Зубайр Ӏайшин йишин кӀант ву, Асмаин кӀант ву иза. Зубайр бин Ӏаввам, ялсамане кхаъ баьккхинчарах ву, цуьнгахь хилла Асма, Абу Бакр йоӀ, Ӏайшин йиша. И цуьнан кӀант ву Ӏабдуллах бин Зубайр, амир волуш. Ӏайшат хӀумаш дӀасаялар, сагӀа далар ду-кх, сов даьлча, цо, валлахӀи, аьлла дуй биъна-кх, لتنتهين عائشة أو لأحجرن عليها аьлла. И ша беш болу балхара юхаер ю, я ша цуьнан хьаджар йийр ю. Хьаджар арест ю имущество. Ша шуна дӀаяла, йохка бакъо йоцучу кепара арест йийр ю ша аьлла. فقالت: أهو قال هذا؟ ТӀаккха Ӏайше и хабар деанчунна бакъ аьлла цо иза аьлла. قالوا: نعم. قالت: هو لله علي نذر ألا أكلم ابن الزبير أبدا. Уьш дикачу нехан нахах дика нах ма бай уьш. Иштта болуш болу иза юкъахь хилла хӀума ю ду хӀара. Ша иза Ӏабдуллахьега кхин цкъа а йист хир ма яц аьлла, чӀагӀо йина-кх цо, дуй биъна-кх цо. Назара кхочушдийр ду аьлла тӀелаьцна хӀума ду иза. فاستشفع ابن الزبير إليها حين طالت الهجرة. И йист ца хуьлуш хан яьлча, и цуьнга и шафаӀат дехна-кх цо. Я иза Ӏайшега цуьнан тӀе а дахана шафаӀат дийр дацара ас шена аьлла, йист хила эр дацара ас шена аьлла. فقالت: لا والله لا أشفع فيه أبدا ولا أتحنث إلى نذري. Ай, ша биъ болуш болу дуй ша къарбийр бац боху Ӏайшас. فلما طال ذلك على ابن الزبير, Ибн Зубайр гуттар а и дахделла, цуьнан хала хетта, цуьнан дагах и кхаьчча хенахь, كلم المسور بن مخرمة عبد الرحمن بن الأسود бохучаьрга, ша иза Ӏайшина тӀекхачаве аьлла дехна-кх цо. Уьш и Ӏабдуллахь бин Зубайр эцна Ӏайша йолчу а бахана, неӀ тоьхна, чу гӀуллакх дара тхан, чу дахка мега тхо аьлла. Шайца Ӏабдуллахь бин Зубайр ву ца баха цара. Делахь а, дерриге догӀий тхо чу аьлла-кх цара, шайца Ӏабдуллахь ву ца олуш. Дерриге чу дуьйлуш аьлла Ӏайшас. ТӀаккха чу ма кхаьччана, иза Ӏайша йолчу ненаш ма яй, шен ненаш мара а йоьллина, вилгӀина-кх иза къинтӀера яла шена аьлла. Иццехь дуьхьал яьлла Ӏайша, ша биъ дуй ма бу бохуш, юха ца йолу шен дуйнах. Юха церан маслахьате виг волуш волу, маслахьате виг волуш волу Мисваррий, Ӏабдуррахьманний, и шимма дехарш дина, иза цара бохучунна тӀе а еана, иза маслахьате еана Ӏайша. Маслахьате еана иза. Юха цул тӀаьхьа дуккха хан елча, дага а догӀуш хилла цунна, и дага маца догӀуш, йоьлхуш хилла иза, ша йина йолуш йолу назарна, ша йина йолуш йолу чӀагӀонна. ХӀунда аьлча кхаа денахь бусалба стаг бусалба стаге, бусалба зуда, вай бусалба нахе вовший бист ца хуьлуш Ӏа йиш йолуш дац вай, дист ца хуьлуш. ТӀаккха тӀехула тӀе цуьнга вист хир вац аьлла йина йолуш йолу назар, вист ца хилар вон хӀума дан, и вон хӀума тӀехь йина йолуш йолу назар юха вай езаш ю. ХӀетте и дагах кхетта, и Ӏабдулла бин Зубайрас аьлларг дуй, хӀун ду аьлларг, ша цуьнан ахчан арест йийр ю аьлча, дагах кхетта, чӀогӀа новкъа деана аьлла ду цо иза. И новкъа дар дӀа ца долуш далахь а, и хан яьлла хан оьшург ду-кх иза. Адамаш ма дай вай, юха Ӏайша къинтӀера яьлла, йист хилла, кхидӀа шайн бертахь беха уьш. Валлаху таӀала, хӀара деха дара хӀара аса, жима дац дан гӀерташ дийци хӀара. وعن حميد بن عبد الرحمن بن عوف أن أمه أم كلثوم بنت عقبة بن أبي معيط رضي الله عنها، وكانت من المهاجرات الأول اللاتي بايعن النبي صلى الله عليه وسلم. Ая, хӀара Хьумайдас дуьйцуш ду, Умму Кулсум, Ӏукъбату ибн Аби МуӀайт бохучун йоӀа дийцина аьлла, и мухӀажиратех ду, Маккара Мадинате хӀижрат динчарах, дуьххьара иймане еанчарах ю иза. أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано олуш хезира шена боху, وهو يقول: ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس ويقول خيرا وينمي خيرا. Нахана юкъахь маслахьат деш пуьчаш буч верг, иза пуьчаш буч вац хьуна боху цо. То есть, цхьа дика хӀуманна пуьчаш ботта магийна хӀума ша хӀун ду? ТӀом болчу хенахь ду, الحرب خدعة ду. Иза, цунна ас дан деталаш юьйцур яц вай. Шина юкъахь маслахьат дархьама ду. Вот ицу меттехь ахь харц дерг дийцина маслахьат ахь динехь, масалан, Хьасаний, Адамий дов даьлла, ас Адамна тӀе а вевза, Дела, Хьасанас ма чӀогӀа дика вийцара хьо. Хьо даиман хьан дикалла юьйцуш волуш вацара-кх иза. Или Хьасанна тӀе а вахана, хьо чӀогӀа ламазан тӀера ву бахара цо бохуш, со диканаш дуьйцуш, цаьршинна юкъахь маслахьат деш, вай дийцина а доцуш дерг ас дийцарра, и санна долуш долу хӀума мегар ду хьуна бохург ду иза. Валлаху таӀала аӀлам. Вуьшта пуьчаш мегар болуш бац. Кхин цхьа меттигахь иза мегар болуш бац, Дала лардойла вай харц дерг дийцарх.